Khojaya hoyalong kedo kang ararong araratum airport aphan longle pek nangchi prote bang solar akapreka longle lapen compensation nang pinangchi pu kehang. Phoke bang deng karbi risonim so ronga je surehini raing korapli sertalin ketalon pen pachirapsi karchola pen kachiki moasai kedeng. APHLC Dhansiri Aro Atum Pen Jorlep Teron SDB ke parlo Lumjong Kroarong along 6 schedule aputhak chirok togamai kangni Karbi Anglong Life ada bebertang ton pen arjupanikta Karbi Anglong la pen hojai district Ahoy Lumbajong constituency ke parlo Lamding town adung Borlang Pherang kang mate kang arong along kedo Karbi Dimasa la pen garo araratum chingrum si kedamtang pai ni pai trogar ni bom kuruara ni bangso angkang malom airport kibi ponji pu aputhak pherangkya mai ingni pon lason si kangara rong kedamtang surihini ra krehini aningkan pensi Karbi Anglong alo prek jamalong kedo Karbi araratum chingrum si rong singpon si pining surihini ra ingkora kethom aningkan anke Karbi Dimasa garo arat pangrum pen don pharo pliso se adon amikar aphai nang dolo pusi Kangara rong asar anparta kang ar managing committee amai pu Lawrence Kro dunmai pu Nilkonto Garlosa kongchun bang puhor singnaratu pachini pon lapena lama bang ke nilitum longle phelang Henry Jongsi Greenfield mate airport aphat longle chepek vek nangchi pulote bang solar along kaprek adim alongle phelang Henry nang thik biponang jila pen sarkar tum kepathik arona ting pen compensation high huya warsai do anda bang sorong araraphat nang piponang chipusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangla pen Land and Revenue EM Amar Singh Tiso Atumapan Perang Kiamai pen Chuningri Padopon Nitum dak kedua tatum along lia right bangkai celong po athema harwe yang phongdo we bagan do hembrid do laso kalukso nadam bangkai nitumhan daso arait mangani tumhan dak kedong kedo atumhan nang pipon nang pasi hitum na kanga rong mate angal busti daso iria noni tum dola so ronga saru basar kado we bangka chuningri kumiti hoy bangka chuningri kene tum daso arait bangke nang jinsu borani tumhan asap subet same la ene hembrik kanang kan hok ri bitum kan hok bangke nang pipon nang pasi konsil along kachari pon kethi keding tumhan dame hitum chuningri pon Lapen bangso mai ke do pona long kachetong dun kang ar managing committee BD Sarpo Peter Tiso Dhiren Teron Dorsing Dera Mohon Kathar lapen rongasar Sino Teron Horot Teron Francis Marak Hites Kemprai atum pen kedang lok penangan ke thekiding atum chetong dun rinti News report Karbi Anglong Live West Karbi Anglong alo dongkamukam rong sopia long kedo waisong pathu aklamalong ingdeng phokep Karbi risonim so ronga je ningkan surihini ra inkorapli sertalin ketalon pacherapsi kedamtang ingdeng pli Karbi Youth Festival pharokre serkebra troxi kebra nerkep aningkan lapen ingdeng krehini pharokre serkebra trok nerkebra trok aningkan keklem tangatuma phan kachiki mola pen non keklem bo matuma phan karcho amai mesen pen kepadopon Karbi jutanga song la pen dongka mukam hawar amaya tum pen chipatir piponsi patumi pai ni phai trogani labang soja me kedeng ponalong man kedo Karbi jutanga song amai phu Chandra Singh Kropen kichari pon amai long man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Rup Singh Teron la pen EM MAC atum pen kedang lo Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman dongka mukam Municipal Board la pen pinangan ke thekeding atum bangso amai long chetong dun si aliralon chipidun Bangso sai ki deng ponalong lotuna kuru rangsina sarpo phan ke thok ki jera sai deng ponsi tirim ke thok lama kang thur asai deng ponsi kachiki mola pen kachro amai padoponlo Radamai pike do pona hut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Karbi jutanga songalong kachepaduk tangatuma phan kachiki molam the chepaklang ponsi non ke klem bo matuma phan stame kachuro lam the mai pialong pen chepaklang ponsi mai jutte raphi Perang ke atum pen kache pathing no pon hot ka chorola pen khachi ki molam the kaning je ponalam thile nonilitum arju ponsina morning aning kan si serkali aning kan arju ikpo la social tali aning kan arju che aprang
Karbi Cultural Society Tiripiamai Hinpen Kacekemo lapen karcu Karlitang atumaphan aprang Karbi Risonim Surong aje katalon Karbi Youth Festival katalon laso katalon along Kacepiduk du nabang pubang pietumaphan Laso apir thelong kabe tumaphan pirthe arnam plangera tumabang phan pratumaphan Kacekemo lapen nondo boma tumaphan pratumaphan karcu Lapen dong kamukam rong Sophia Long sitami pining pen APSC lapen UPSC coaching center sitami Prabjin pen pedopon pu Lapen non malom Assam mala scheme pen lens compensation alam kia puthak inquiry tami padopon si komaratum si kichok che kidoma sodak pen kangsai padopon pupusi phirangkia thengnolong thanpon thu Larnon Assam mula aputhak an simlom ni news long thaklong dak dharna ke dopine lapen lapua dongkamukam town pen lapu up to tumprengan ke lapen ho harohat ke laso thangas alam ki ave sita pu hamre nanat linchika mulokbong haladak hala somolom isi dak kechok che pudo lasinili ni thomang bong dak dongkamukam yaro phan hadak mondol kapuri tum kali anu kaprek tumban sinili dakwan pen sidak inkuri pakorilo jongsi kelong bek dia bang po tum jong si long le pulong te lake alang tum phan ke nili sakuri pen suspension bipo la so phie bang ke fast ke sokos notice bipo la so phi ke suspension bipo la pen phie bang ke jong se lang tum la so sang deng ke klem bek pulong te laka sakuri bang ke dam nang ji dong kamukam pen wiki be Karbiang Long lai Kidamtang pai ni phai trogar ni Dhansari constituency ke parlo manja jorlep teron SGB ke parlo lumjong kro arong along 6 schedule pathak chirok tok amai ke padopon Chethanda me MP kilik nangte bokbom aporahut APHLC Dhansari constituency manja jorlep teron SGB ke parlo lumjong kro arong along 6 schedule pathak chirok tok amai padolo Bangso amay along Francis Singti pen Mai Charipon si Mai along Aluhia Man pen APHLC Dhansari aro amay phu Mohan Singh Tokbi Dun Mai phu Jirsong Kathar Rongasar Lumjong Kropen Borsing Teron atum Anparta pinangana bang phwa bang pia tum chitong dun si chethan chimum padopon Kidamtang apora huda son puthot Meghalaya pen Karbiang Long aduya hoelong kahuri sai kido puthak tong sikot pen kilangchari dunangji kalite moke der ke Kaphere meme ason nangdo thukokji bota pherangkia thengno ningje pon ada Karbiang Long pen Meghalaya border bangke adak bangke bandri dispur abi dili bar ta pachini biglo ladake aprang 1951 Central Survey of India latumsi sab border ta banai degang la do ladak permanent pillar do lapen ke natural boundary do ladake sang dispur abe Lepas nitum give and take polisi bang nitum aprang benda puluh cikroin cikte lah bangke rat tum tak puluh. BJP सरकार के चारी के चौक थे जोगरा दा नींग के दौग दे नींग का चिथे कावे दो पिकलो लसी के वांगजी MP किलिक अहुत के APHLC लोंगसी ओंगदुंग आरा चितुर दुन पेन पे हाई पोनांग पो MP election jong sil tum cepai hekte pulotang te iltum det longri kacerai kom abang ke anso sesi pa phibom po athe non iltum thekdam long lo akaprek a project amen pen iltum han longli nang thibom lo ilitum jesar tamen nang than bom lo ilitum det kacerai ji pulotang te longli kaci jor akam kali ilitum longli kacerai kom ja phansi ilitum claim nang ji News report Karbiang Long live Karbiang Long along penta non ki thomi aove atum pang e parlak anat kengkam che jordun si pinnangan atum akang tuyang deng kilidun pen Karbiang Long aphan nongme 1 pilo Lason si kidamtang ja khongni phai thongke barni guarong Sophia Long ke padopon Sparks the unlimited fire pen kibi pon Kids Miss India Surihini ra inkora ke thom apartment Karbiang Long pen sumbi tokbipi chepati dun si Second runners up anong e chepalong tun pen Karbiang Long ararapha nongme 1 pipon theka jok denarong press club abitung atum pen karchola pen kurwang thu pajarpon Lason si Nomati constituency ke parlopon votunga jia hawara long kido loksotok bi arong amekar babu tok bila pen sangpi Lolita Teron pi asupi sumbi tok bipi artaningkan crazy St Thomas school along si trokangding Charlie Bomauso
pang e parlak aning ke hang pi ka jok ke dam tang pin nanganar ni pen thami along chepati dun si nong e ka chepalong dun dolo lason si ke dam tang suri hini ra ing kora hini aning kan Miss Kids Assam along winner chepalong pon lapen Miss Kids India Queen and King suri hini ra ing kora ke thom Delhi along ke paman pon along ke chingsi runners up anong e chepalong pon lapen Northeast International Fashion Week lapen Karbi Anglong Fashion Week pen ke chenglok Pinnangan chepati dun pen pining surihini raing kora ke thoma farman setami guarong sopia long Sparks the Unlimited Fire pen kibi pon Kids Miss India long tami sumbi tawipi chepati dun si second runners up anong e chepalong pon halapu sumbi tok bipian parta api apotum tami so director Rizu Miller lapen modeling Bornali Kramsapia tumaphan kachoro lapen korwang thu pajir pon India chepate dun lo ke nilike second runner up skilong dun goa lo ni kwan hada ke bi pone ni thop kumalo nali phana than kala puson awar sai nang nali phana chepati dun dia prang nali phana thana mum kumalo Miss Bornali Kramsapi oh radak pensi ke dam lo ma hem pensi oh la so prang ke ko pipi long lo nali chepati ke hai dun Miss Assam Miss Universe India Queen and King and Miss India nang li ke non ke arta ko an lo do 11 ante nang li non charlie ke deng ko an lo class 6 konai school lo St. Thomas English High School St. Thomas English High School te nang li ke non narta jum hek pens tamila puson thedung dung warsai mate lapu ke claim ke dam tami mesen ote nang li akimang kopilo mo thedung penate kopilo ka chiman kang tung nang li mo theu phi nang pilo ka chiman kang tung ke nang mo theu phi te modeling siman pa la pen ke ikanang ning hang ma My hobbies include playing with colors and singing. Nang dancing ke nang dong malom deh. Kan ikan thang ma tek thana. Tech. Ikan hada chepati dun ma. Dundela. ante nang la fashion a hin keng kam ka chi jor cheng ke kupilong lo ka chi jor dun cheng ke Caribbean Long Fashion Week. ala so hosi nang News report Bikram Teron Karbi Anglong Line Lakhain ko rapon nilip MEC constituency ke parlo Chokyola Hawara long ke do Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hanga hin pen CEM Dream Project pen kikim kerang pon nilip Sports Complex asahem kikim kerang patang pon tanglo Bonta pinyani anta thangna rasai ke enpon kavedera jok pangram so sonsi padoko Karbi Anglong District kadukawi longing kora trok a constituency do A constituency tin apanta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dream Project war SIPC ratatum loke charli lapen asonason kipathu aning ke hang ariso nimso tumaphan football cricket volleyball lapen kapre kipathu hin anat kangthur ponji aphan CEM akimang pen lapen kabor ipen sport complex ahem kikim kerangji aphan tangka kuti kep an atangka panong pipen kikim kerangji aphan atangka padamlo lata misen lo Bontani lipapan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dream Project ahem kikim tangalong kinangjia son tupiklang. Lason si ahoyar pong kikim patang telang donri avelang tarpang tek avelang. BBDC Road pen ha Sports Complex ahem lengthor an towar selam pon pelang. Nonamat ke bimate hanbea horsi juipunno. Lapen labang so wai kangarlo bat kiding lapen kangram thu ongsi chenongsi juipunlo. Chainong ke chopang reng atum ki laso sports complex awai kang alosi chainong ke kok damati chainong ke kok adim pinchong thudet lasi prabjin pen bangso nilip sports complex mati CEM Dream Project ahem aphan akam ki en ponji aphan siding siragasonti mesenji pusi raratum ningje ponrinti Chokyola pen Sonjit Krola pen Koilamati pen Samson inti Karbi Anglong Live
Kidam tang pai pai ni phai truck bhom kuruani det pia dangalong kedo kaddu kave state inkora truck sialong kaddu kave long pharo phora nerkep railway station ke palang me mate akimi ki kim kerang ponji aphanpura India Prime Minister Narendra Modi ahin pen long eke somasai dengponlu Det pi ke charia sarkar ahin pen radaphan matha ponsi kedam ke wang aphan joy ke pen donangji pura lapen railway station along Kanghong esek radatum kedo ke thak adi mesenangji pu matha ponsi det pia dangalong kedo stating ko da truck sialong kaddu kave long pharo phora nerkep a railway station bangki puthot akimi kimrang ponpong bangso sai kideng ponji aphan Amrit Bharat station scheme buse amen earponlo kaddu kave long pharo phora nerkep station along ki kim kerang ponji aphan pura kaddu kave kuting ko raplira pharo plira truck sikep atangka panong ponlo Bangso railway station along ekesom ponji aphanpura kedam tang bhom kuruani ada porphai crazy malomsi India Prime Minister Narendra Modi ri dengpensi bangso long e sompon विदेशी कोई भी पर्यटक जब ट्रेन से इन आधुनिक स्टेशनों पर पहुंचेगा तो राज्य की आपके शहर की पहली तस्वीर उसे जरूर प्रभावित करेगी वो यादगार बन जाती है आधुनिक सेवाओं के कारण पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा स्टेशन के आसपास अच्छी व्यवस्थाएं होने से आर्थिक गतिविधियों को भी बढ़ावा मिलेगा सरकार ने स्टेशनों को शहर और राज्यों की पहचान से जोड़ने के लिए वन स्टेशन वन प्रोडक्ट योजना भी शुरू की है Bangso long pharo phora nerkep railway station ki kim kerang ponji aphan long eke sompon laki state crate rock union territories men ke danglok Uttar Pradesh lapen Rajasthan along si kimrang ponpo Lasong bong Bihar arlo long plikep ra sirkep Maharashtra arlo long plikep ra pli West Bengal arlo long thongkep ra troxi Madhya Pradesh arlo long thongkep ra pli Assam arlo long thongkep ra hini pen ke danglok Odisha Punjab Gujarat Telangana Jharkhand Andhra Pradesh Tamil Nadu Haryana lapen Karnataka along henlo Halapu Assam arlo se tami long thongkep ra hini ke long tunang bong pen Dipu rong sopia long kedo railway station along ke pamat ponji mate akimi ki kim kerang ponji aphanpura long eke somamai padupon Bangso hud MP Horen Singh Be EM Rite Singh hi MLA Bidya Singh Ingleng MLA Dor Singh Rong hang pen ke danglok ke ongdong atung chetong durinti সেইকাৰণে আজি মই ইয়াত ৩ নং অট'নমাছ ডিষ্ট্ৰিক্ট এছটি পাৰ্লিমেণ্টাৰী সাংসদ হিচাপে মই কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাও ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক মই ধন্যবাদ দিছোঁ যে আজি আমাৰ ডিফু ষ্টেচনতো মোৰ দেন 30 crore চৰকাৰে ইয়াত যি ৰিডেভেলপমেণ্ট কৰিবলৈ গৈ আছে যি আমাক ইয়াত গুৰুত্ব প্ৰদান কৰাৰ কাৰণে তেওঁক ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু মই আশা কৰিছোঁ আমাৰ যিটো যাতায়াতৰ ব্যৱস্থা তথা আমাৰ ব্যৱসায়ীসকল হওক ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল হওক বা সাধাৰণ নাগৰিকসকলে অহা যোৱাত এই স্কিম জৰিয়তে যেতিয়া সম্পূৰ্ণ হ'ব News Report Karbi Anglong Live Tang te pinia da babirta ke lapansi kang ton paniklo